Jingkah thusoh hin ngaiho jouse nabonchauvin jingkah pha. Olha December nisim 31, Tuesday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Meitei terrorist ho le Meitei force hon Kanggui District hopsung Bungpi lhang adia Saibol Post vel lah ho nasatah a abulu nau chunga chun Sadar Hills gamsunga kona Kuki MLA mi thum hon Meitei terrorist ho chalona ho chungchang thua sangtah in themmona achan uve. Meitei Combined Force hon Saibol Tuichin, Mongnelzang le S Khonomphai lah ho hi nasatah a ana bulu uva, khomi ho Christmas mangmo hel a ana lhah nau chunga chun Minister Pi Nemcha Kipgen, MLA Pu Haokholet Kipgen le MLA Pi Kimneo Hangshing in joint statement khat ana sodoh khom uvin, chuche Meitei hon Kukite gamsung ho abulu nau mun ho chu amaho thum vaipohna gamsung in ahop ahi dan thu ho aphongdoh uvin, Meitei vaipo ho ahung kikum nau chunga phamo asah nau thu ho jong ana phongdoh uve. Achesa lha 19 sung hi Kuki chaten Meitei ho khut a hesoh gentheina tamtah ana kithohna thu ho aphongdoh kit uvin, jat le nam jeh a kisuh gentheina ho, kitha kimatna ho le hou le bih sakho ho jeh a Meitei hon Kuki ho athauva amat nau chungchang thu ho jong MLA hon ana phongdoh kit uvin, tu chunga thahbeh a Christmas laitah a Meitei hon Kuki ho chunga gal ahin bol kit u hin, Kuki ho kisuh gentheina ho hatah in akibelap sah e tin jong MLA mi thum hon ana phongdoh uve. Kuki chate ho jouse chingthei tah le limgeh cha a um chehna dingin MLA mi thum hon ngehna jong ana bol uvin, chule Meitei ho gale thuh ding gu jolouva Kukiten igamsung u phatah a kivenbit joh ding ahi tin Kuki MLA mi thum hon ngehna jong ana bol uve. Thinglhang le phaicham gamgi lah ho a Meitei thingnoimi Meitei terrorist ho camp asah sah louna diuvin jong mopohna nei ho henga MLA mi thum hon ngehna ana bol uvin. Chule MLA mi thum hon aseinauva chun Manipur State Police ho jong hi Meitei thingnoimi ho adia Arambai Tenggol ho manchah le sottol le maimai ahilouna diuvin MLA mi thum hon State Police ho gihna jong ana bol uve. MLA mi thum hon aseibe nauva chun Christmas laitah a hitia Kukite chouna a Meitei thingnoimi hon agal bol nau hin gal le tol chungchang thua kihoutoh ding le chamna le mona um theina dinga lunggel ngaito kinei ho suhkehna dinga Meitei thingnoimi hon abol u ahi tin jong Kuki MLA mi thum hon aphongdoh uve. Meitei lamkai hon chamna le mona umna dingin akitepna bang uvin imacha aboldoh pouve tin jong Kuki MLA mi thum hon Meitei lamkai ho themmo ana chan uve. Kuki chate jousen gam le nam a dinga pan nasatah a alah jom jingna diuvin jong chuche MLA mi thum hon ngehna jong ana bol uve. Kangpokpi District hopsung Bungpi lhang, Saibol Tuichin lhanga Centre Force hon Kuki Village Volunteer ho panmun ho lote ding agot jing jeh uvin, Kuki tahchanu hon nasatah in ana kidintepi uvin, Centre Force ho lutsah lou teina dingin pan nasatah in ana la jom jing uvin, janlhah jong chun Kuki tahchanu ho chun gamnoi lah ho a Centre Force ho lampi ana ting uvin, jandap noiya chun khovah keiyin genthei hesohna tamtah ana thoh uve. Gam le nam a dinga Kuki tahchanu hon jandap noiya chutia pan alah jing lai uvin, mi tomngai hon ponsil adonkhompi uvin, tahchanu ho ponsil agathah lutpi uve. Saibol le Tuichin langa Centre Force ho toh kidinte jing tahchanu ho anungthop ding le apanhu dingin Saikul le Lhungtin gamkai sunga konin tahchanu ho jouse alou theilouva tuni kho Olha December nisim 31, 2024, Tuesday nikho ahi. Jat le nam ngailutna jal a jingkah matah a kiboina mun ho delut cheh dingin numei lamkai hon thu ana petauve. Saikul le Lhungtin vel lah a kona kipandoh ho, tahchanu ho, Saibol Tuichin langa galhung jong mi tamtah um u hita danin jong kiseiye. Nampi a dinga gunchu tah a hesoh gentheina tamtah athoh puma panla jing ho, tahchanu ho chu Simol Samusong, Tuinomjang, Kekhonom, Chingdai Khonou, Nomjang, Khongtah, Jangnomphai, Pi Molhoi, Tuisomjang, Chahmol, Molcham, Biboljang, Sijang, Mongjang, Songphel, Dongsum, Leplen, Naphei, Tuichin, Phaimol, Molkon a kona tahchanu ho ahiuvin. Amaho loi kithopi dinga Saikul gamkai sunga kona tahchanu ho konlut kit ahiuve. Thulhut kimu khat chun aseina, Centre Force hon atoupha nau Saibol Post number 1 a kona Centre Force ho chu tahchanu hon adeldoh uva, Chumun chu Kuki tahchapa hon alo u hita danin jong kiseiyin. Tahchanu hon, hohpol ho anodoh nau video clip jong muthei dingin ahung kisodoh e. Galmun a um Center Force ho toh kidinte jing, tahchanu New Saibol khosunga um ho chunga Army hon rocket launcher akaplut nau chunga chun, Kangpokpi SP henga peh dinga kisun FIR a ding complaint lekha khat jong ana thang e. FIR suhlutna dinga chuche complaint chu New Kanan khosunga um Brigade Commander Brigadier PK Singh le CO Upar Das, 4th Mahar Regiment, tuletua Mongneljang khosunga um chuche teni chunga police henga hehna pehlutna ding lekha kimu chu SP henga kipelut hitam, hilou ham vang official tah in het ahi hih laiye. Tuichin khosung Meitei hon ana halnau thu toh kisai chun, Kangpokpi Police Station a FIR khat jong achesa June 2023 lha sunga ana jihlut u ana hitai. Mahar Regiment hon New Saibol khosunga rocket bomb ahin kaplut nau mun chu Kuki ho chenna mun toh kinaicha hidanin jong kiseiye. Saibol lhanga dinga kitoldoh Saikul a kon le Lhungtinvel a kona kitoldoh tahchanu ho amun galhung u hidanin akiseiyin. Chuche tahchanu ho agavailhun nau video clip phabep jong muthei dingin ana umtai. Saibol gamkai sunga tahchanu ho le Center Force ho kinotona hin phatlam amano tapon. Akhohset be cheh cheh jeng tan Center Force ho adia BSF ho le CRPF hon tahchanu ho akidinte piuvin. Tahchanu phabep sangkhol jong Center Force hon akaikeh piuvin. Tahchanu khat chu Center Force hon asangkhol abohkeh peh nung jeng uvin jong asangkhol kehsa chu amalanga akikhi tup in anunglang asangkhol ponung ahuhbit ding imacha umlou nungin jong Center Force ho chu nasatah in ana kidinte pi nalaiye. Chuchan geiya galmun a dinga panla tahchanu panlahna video clip khat chu Meitei hon social media lah a ana thethang lele kit tauve. Center Force ho adia BSF ho le CRPF hon tahchanu ho panmun ho tear gas a akap nauva chun tear gas hu kihuplut a haithei louva boiden jong tahchanu mi phabep ana um hidanin jong kiseiyin. Video clip khat a kimuna a chun tahchanu khat chu khohelouvin ana umin. Tear gas pohkeh nunga ahu akihuplut khah jeh a boiden hidanin jong kiseiye. Saibol gamkai sunga village volunteer ho panmun lote dinga kisa ho Center Force ho kidinte pi dingin tahchanu ho, Kuki tahchanu ho tamthei pena kalsong dingin kholhang ana sam tauvin. Tahchanu ho le Center Force ho kinotona hin ichan ahin phah ding ham seithei ahitapoi. Center Force ho jong hi kinungkhin goleu akilom behseh hih laiyin tear gas ho manchah a tahchanu ho nocheh ding agot vang uvin tahchanu ho akinungkhin deh pouvin boina ho akhohse lheh jeng tai. Muntin gamtina um Kukite jousen Saibol gamkai sunga cheng Kuki chate thohgentheina ho thohhu cheh u hitin, chule hatah in tosot cheh u hite. Saibol gamkai sunga konlut ho Center Force ho hi thupeh khautah puma kisollut hitei ding u ahin, thupeh pe hon Kuki Village Volunteer ho panmun ho jouse lote dinga thu apeh u hitei ding ahijeh chun Center Force hon jong kinungkhin ding agopouvin. Saibol gamkai sung hi ichan ahin phah diu ham seithei vang hitapoi. Security Force hon Imphal West District hopsung Sagai Sabi Road vel a ho a search operation abolnauva chun galmanchah phabep ana mandoh uve tin police report chun aphongdoh e. Galmanchah amatdoh ho chu 9 mm pistol ni le a magazine ni, carbine khat le a magazine khat, sniper a dinga modified kibol 303 rifle khat le chuche meithal a kitoh scope khat, single barrel meithal thum, 9 mm meichang chang 12, single barrel chang ni, hand grenade li, radio set khat le smoke grenade khat ana mandoh uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.